Lai thangnai 24/11/2023 salmari sangrong salo Khowai Ampra Akra kami Munda bostini takhuk Ruson Debbarmani bihik Salma Debbarma, bisi 23. Mobile bai kubuni borok bai text khlaiwi tongmano nugwi bwsai chajakya wngwi swngwi walai laimano twino lai thangnai pha salo Ruson Debbarmani bihik Salma Debbarma bwsa khoroksa umor bisi 3 tei bwsaino khibiwi nokni ongkhorwi thangmani. Hati barsa kakha nokni bororok naitugwi naituklaibo manlaiya wngmani bai tini koktwma thumnairokno ringwi ma saklaikha bukhuk Salma Debbarmani buma, bwkrajwk tei bwsaisong. Nogo kiphilwi phainani bagwi tei lukurokno bo kobokha. Jesa thaio phano nugwi tongkha hwnkhe phone khlaiwi sahorna bagwi lukurokno kobokha. Salma Debbarmani bwsa chwrai umor bisi 3 belai khairok susu wngjak, bumano naitugwi khatangjagwi tongma bai nukhungni bororok tabuk wana laijak, maya wngwi mwlang chalaijak. Chini mane emni khai do gothona do bisi gondogol khai do kwrwi, busu bandi no khai kisa gondogol wng laikha cherai bai cherai. Hwnkhe gondogol wng laikhai abo gondogol mane o phone no ang bo amo hai rok aswk sana do rwngya, phone no tam tam bo phaiya, WhatsApp de hin tamo phaiya wngwi bwsai rok rikha bo. Rikha hwnkhe aro nugwi rikha bo SMS thwnglaimani. Hwnkhe thwnglaima nukha hwnkhe bwsai rok khe jor jagwi ura uri bulaima do bulaima nukya kho a dino khai do. Hwnkhe bwsai rok rubber bwtwi thumna thangkha. Thumna thangkha hwnkhe eko thangkha ani bwsajwk bo ani bahamjwk ta. Thangkha hwnkhe ma ang ayang thang phaigwna khwna ang bati bo bok phainani. Hwnkhe ang hinkha ma tong nwsai rok sa sakha ba. Athai bari o masong para o hinwi sata. Hwnkhe atwi saka hwnkhe no hwnkhe nwsai rok no sa sakha ba ma tong hwnkhe saliya ang ma thanani hinwi sao. Hwnkhe do ako phaidi khwna no ang sai rohorkha ta ani bahamjwk no. Hwnkhe thwngtani rok bo ang bo sai maya amtwi kahini. Hwnkhe cherai thangkha sarigo dogan mal nahana hinwi thangkha hwnkhe aro bo kisa gondogol wng laikha bo, kok salaikha bo, tamo wng laikha abo khai hwnkhe mo bosong no bo twi phaikha, bupha twi phaikha ta, bupha twi phaimani pore hwnkhe eko sarigo khai no chamaijwk cherai bo dud kaya kho hinwi tuna phaikha, tuna phaikhe teisa borok hai hai walai lai saokha ta, walai lai khe eko phone bokhok sika, hwnkhe tei dino khe kaham kwrwng borok churu pasano bwsai rok bokhorok sajak tongma bo, bokhorok twi rok buwi akuwi bithi rok chariwi khajak khe thang ta hwnkhe bupha khe swngo. Tangwi mo cherai khe tini tukui tongsa hwnkhe pasal ba be bank o thangwi rang o thangna po hinwi ang khe sai tongkha ta bwkra no. Hwnkhe tukui muchai thangkha eko chamaijwk bo tongo si nogo adino. Hwnkhe bwsai rok bai lama malai ako no tunwi rikha. Bono bank o tunwi akoi rikha hwnkhe bwsai rok ang dogan mal naha phaikhe no oro tongdi hinwi kwlang thangkha hwnkhe teisa phaigwi naiphaimani nukya pho. Nukya hwnkhe chamaijwk bai, chamaijwk to chini nogo, hwnkhe chamaijwk no talang thangkha himdi himdi nogo tongwi nako ma halaikha hwnkhe amtwi gothona wng tongma khe saimaya nokni do nokhoka thikno kunu chwlang chun khe chwng saimaya abo. Biyang bo nogo thangkha, biyang bo tamo wngkha. Ang bangni ang lukurokno kobogo. Ani busuk aswk chikon tiya no. Dukhu nango. Sara din kabui ma tongo. Mama chaya, mama nungya ma. Iko mo masa nugo. Cherai khe 3 bosor. Mo busuk masa no. Hwnkhe tabuk tamo naiba, mane kiphil phaidi. Kiphil phaitun chwng hai hai chini yago yago sok phaitun hinwi takhuk rokno bukhuk rokno mane chwng hambari santa. Je japhano nukthun, je japhano malaithun, je kun borok phano nukthun. Apni hinwi chwng kobokma je sir nongno. Mane norok khe sondeho rok to tong kun jaga rok? Sondeho khe kun jaga kwrwi. Bising dari norok thana rogo to jano? Horogo bo, thana bo jano kha chwng. Prothom thangkha chini wngko thana kai wngko Koilampuro. A Koilampur ni bade hwnkhe no chwngno taisa rohorkha wngko bo Khowai o. Bwrwini jotosu bank ni hwnkhe bwrwini hwnkhe mwtwi jaga thani hinwi chwngno rohorkha. Aro bo khaikha. Women wngko ta, women police o. Aro bo rohorkha. Aro bo thangkha. Aro thangwi akoi chwng phailaikha. Taisa aro thangkha Robandi no thangwi akoi aborok sabo tam hinani a thaising samani Bilonia o ayang thani hinwi sai rohorkha, thalaikha cherai rok. Chamaijwk bo thango, ang khai bosongno tubui nogo phaikha, bosongno tubui nogo phaiya kubui tongphaikha. Bora aro hosa wngwi se sapung wngwi se tai dino 8ta 9ta o 10ta o sokphaikha. A jaga o kunu nikhoj kwrwi malaiya. Phone rok khlaiya na? Phone khe suiyo mamang si. Suiyo mamang si phone khai. Ang bai ni komo bosongni bagwi saro kole lila lang khai tongo bo. Horo khaino muitu manjago. Khe bai de, khe bai de phatarogo ajinani rok bang kono rok hwnwi thangkha abo hai rok. Aborok hai, abo khe saimaya. Kwbangma borok rok thangwi tongo. Thang phano aborok saimaya. Rok manwi thangkha hai rok ta. Phatar thang thaya kun kun khul pata kwrwi. Saimaya, saimaya. Mangno. Ang bagwi ang eko lukurokno jotono no mane ani bahamjwkno je kon jaga nukha hwnkhe kari phai phai thun. Malai khe takhuk bukhuk rokno joto bereng ta bebak chini no. Mo number o phone khai hor. Sara din dukhu kosto. Ani bwsa je tei phirok sokphainani bagwi. Nini khorang tamo khlai? Ani bwsa je. Bo nokno kamini bumung khe sara? Mo khai Akhrabari Munda Busti. Chini mo khai. Khobjago chini mo. Koilampur. Musu cherai chwng ta khai tonnani hopung sopung kabu, hopung sopung kabu. Salo bo khos khaio. Matang khiliya, matang khai. Ang bumung Roson Debbarma. Oh, hwnkhe nwng tabuk tamo nai nini bihik ni bagwi? Ang ta ani bihikno kiphil phaithung hino. Adino walai laimani borok belai de bo khai toklai bulai wngkha. Toklai bulai wngya. Kok bai simi si. Nini bihik je dino kwmao amoni swkang rok tamo tamo wnglai kha kisa kaham. Swkang khai phone simi kisa, SMS thwngma nugwi kisa jolima hai wngkha ta. Mane bo tei Facebook o SMS thwngo. O, tei kubuni borok bai. Ni a tinta tei kubuni borok bai. Hwnkhe swkang rok khe nini mane jana rok tong khe bo. Jana kwrwi, ati jana rok khe nukya. Facebook to kwbangma borok bai sinijak bai bono bai to khaimano. Hai ba khaimano, kintu khaima bai to je hamya thang apti ya. Tei kwbangma borok to abo hai khe wngkolai tong hai ya. Friend hisabe phano khai tong mano. Kok khai tabuk nwng tamo nai, bini bwrwino tabuk nwng. Ang tabuk kiphil phaidin hino. Biyang biyang naitukha nwng? Naitukha, hachal hachal no. Bilonia rogo. Hwnkhe tabuk nini cherai ni bagwi nwng tamo kwchangnai khorsa? Ang tak ani cherai ni bagwi no kiphil phaidi hino. Aswk cherai chikon tiya. Bahai khe khibi kwlang thangkha. Bwswk bosor wngkha nini cherai? 3 bosor. Hwnkhe norok kaijakmani khe bwswk bosor wngkha? Kaijakma khe chwng 2017 o kaijago. Hwnkhe kaijakmani yagulo emne kunu problem tei wngya? Wngya, wngya. Mo khe be koyek din bisingo se. Mono first time je bo nokni nongkhorwi thangmani, nogo kiphil phaiya. Hwnkhe lukurokno aswk sana muchungo ta nwng? Lukurokno ang abono je japhano je japhano nukha hwnkhe nini bwrwino je jaga phano nokni oro call khlaiya khe sahorna bagwi nini bwrwini mung khe? Salma Debbarma. Hwnkhe nwng mo kamini? Akhrabari, Munda Bosti. Nini bwrwini kamini mung khe? Athaibari.